Bon, mi ta kere ku nan a lanta ta un punto positivo. E echo ku nan tin ku bin e parti di sanshon atministrativo ta des nan, pasobra e ora ei bo ta duna eigenlijk e hoofd van dienst òf e ministerio e outoridat i e mandato ku e mes por sanshoná. E ta bira muchu mas fásil pasobra e ta bira un bestuurlijke sanktie en bes di strafrechtelijk. Strafrechtelijk e tin ku kana un proseso kaminda e ministerio tin ku traha un rapòrt, un proces verbal, anto e tin ku manda esei pa Ministerio Públiko anto pa nan kuminsá ku e proseso di achtervolg hende si akaso hende hasi un kos robes. Pero den kuadro di bestuurlijke sanktie òf atministratieve boete, esei eigenlik tin ku bini serka e ministerio. Anto ta bon pa mi splika ku bo ta usa un fórmula pa evitá ku nan ta tilda bo na willekeur. Mi ta duna bo un ehèmpel. Bo ta bisa por ehèmpel pa kada lugá ku mi haña karni kaduká òf produkto kaduká di kome, mi ta pone dies florin pa kilo. Ke men den kaso di e lugá aki por en cuestion ta 29.000 kilo, e ta 290.000 florin di boete ta haña. Anto dado momento bo ta bisa esei pa evitá ku mañan Dios ke bo ta husga un hende riba otro kalkulashonnan. Anto si ta di dos be bo ta bisa e por ta mi ta hasié 15 florin pa kilo te na momento ku bo yega na e konklushon ku bo tin ku trek in vergunning. Pasobra dado momento si hende ta generá asina tantu entrada no e ta paga e boete di manera nada no pasa. Pero e sla di mas grandi ke por haña ta na momento ku bo revoká su vergunning pasobra di negoshi a para. Sí, klaro, esei ta un gevolg lógiko pasobra e meneer tin ku overleg e bestand, su klientenan, anto pa base di esei nos skohe ken nos ta bai nos ta bai kontrolá huntu ku GMN naturalmente. Kada establesimentu ta accountable pa su mes aktonan. Dado momento si ami bin bende bo un kos kaduká, ami ta robes, pero si abo kumpr'é bo tambe ta robes. Ke men di tur dos ta ta haña sanshon e ora ei.